Nyob zoo nawb, ntawm no yog 52 nawb, tam sim no lawv muab cov tab laj 52 nyaib rau nram qab me ntsis nawb yom, peb mus saib seb lawv ua dab tsi nawb. Los txog ntawm tab laj ci nqaij lawm yom, tab laj ci nqaij npuas thiab qaib lawm yom. Peb mus saib seb yuav ntxim qab npaum li cas nawb, lawv yuav ci tau ntxim qab npaum li cas nawb. No nawb, ci nqaij lav 52 nawb, ntxim qab tiag tiag li os cov phooj ywg. Ntawm no yog nqaij npuas ci nawb, ntawm no yog qaib ci, ho cov ntawm no yog ciaj npoos nawb cov phooj ywg nawb. Peb ho yuav mus saib rau nram hav yom, lawv muab txav nkag rau ntawm no yom, peb mus saib rau nram hav tias lawv ua dab tsi thiab yom. No na, lawv muab peb lub tab laj 52 yom, txav nkag nram hav ces cov paib thiab cov tsheb nres rau sab nraud ces nti tag lawm, tiam sis mas nkag los rau hauv no ces yog nkag ib nyuag qho me me ces pom peb cov tab laj ci nqaij nyob hauv no na. Peb ho mus saib seb muaj dab tsi na. Tab laj 52 na. Muaj khoom ntau heev na, muaj qhob noom. Muaj txiv qaub ntau tiag tiag, lub caij no maj keeb daj ntau ntau. Lub caij no yuav txog lub caij ces muaj txiv qaub heev na, muaj tej nyuag maj keeb me, tej niag maj keeb loj, txiv qaub ntau heev li na. Muaj txiv ntxim qab heev li na, tab laj 52 no na. Muaj lam nyais tej thiab. Ntawm no yog lub tab laj ci nqaij nyob 52 na. Ci nqaij ces qaib qab tiag tiag. Nqaij ces qaib ntxim qab tiag tiag li na. No yog nyob 52 na cov phooj ywg na. Yog lawv ci nqaij ci qaib tau ntxim qab tiag tiag li yom. Muaj nqaij nploos thiab, muaj nqaij ntses toj siab thiab na cov phooj ywg na. Leej twg los yog 52 los vej lub tab laj no na, muaj khoom noj ntau heev li na. Muaj zaub siav thiab na, muaj txhua yam li na. No deb deb rau puag nrad yog tab laj tag nrho na. Leej twg los txog ces los vej lub tab laj 52 no thiab yom. Tab laj 52 no muaj khoom noj, muaj nqaij ci qaib ci qab heev yom.